My country people, na wa o, pikin wey say im mama no go sleep, him sef no go sleep o. No be small thing, my country people. Yul Edochie mama don still come out again to cry out to the public again o, and this time around she has come out to cry. It is a cry of a mother and as well as the cry of a woman protecting her husband. In the meantime, make I first salute una, my country people. How una dey, my ogbonge people? You guys warm my heart every minute, every day. I greet you with whatever time wey you take dey watch your girl. Na me again o, Simply Gist TV. We don carry come back again with another video again o, my country people. Na wa o. Judy Austin has sworn that Yul Edochie no go ever recover himself. You guys remember that the first time wey Yul mama come out, na when e pikin bin dey plan to enter to go into politics, yes, so wey she come come out, wey Yul Edochie come kneel down, when e come pray for am, come bless am o. As mama dey do pikin na, because na the prayer of every parents, say their children go better better, say na better better things na im dey go dey see. As their pikin come come out now, come say okay, he wan become one of the political aspirants, at least as a youth, whether na him go still contribute to make Nigerian government better. Na so im parents come still dey support am, even their papa, wey be an icon, Pete Edochie, still give him own blessing as im man take talk for one of him interview. He say many people dey tell am say make e go, make e come into politics because he has all it takes. Na him come look am say him sef wey don already dey age dey go, how he wan take go inside this place? Na so one day o, Yul Edochie just come decide say, okay, papa, see wetin me I get the vision say na him I wan do. Na him come come out o. Na so him papa come take give him own support o, come endorse am o. Una know say na ever since wey Pete Edochie take endorse Yul Edochie, and when he come take announce this whole thing, na the katakata come dey come o. The political aspirants we no see again. Move forward, we no move forward again. Stay behind, stay for center, oho. We no even come know the one wey e dey do. My country people, no be small thing. So na so im mama don still take her cry again come out for social media again o, say abeg o, make people no dey drag im husband again dey enter into this matter, because as she and her husband take dey adamant for the whole thing, no be say they dey adamant sha, say dem no know wetin carry their pikin go do this thing wey dey do, because they publicly announce am say polygamy no dey for their lineage o, e no dey for their blood at all at all. No be wetin dem dey practice at all at all. So no dey in their belief at all at all. Dem no come know wetin come make their son, the last one for that matter, go even think such a thing. My country people, una know say because of those some pictures wey Judy Austin come dey upload for internet, come dey upload for social media, the thing come dey confuse many people. Many people come dey talk say e sure so Pete Edochie hand dey inside this whole matter. So na dem, all of them na plan am against May Yul Edochie. But Pete Edochie don still come out again, come clarify im own. Na himself na even talk am say the moment a man start to dey think about second wife, na that moment na him start to dey dig him grave. He don still talk am say polygamy no dey in the line of Igbo people, and Igbo people no be one of the people wey dey punish or dey maltreat their wives. Una know say I don first do video concerning the things wey he talk about, and he talk am say the only woman wey he recognize officially as the wife of his son, wey be Yul Edochie, na May Yul Edochie, who be the first wife and the mother of the four children wey they get. My country people, before that, as how Judy Austin take get those pictures when he take snap with Pete Edochie, Uche. Na that time wey they ask that village girl something there about. Yes, so that Igbotic film wey they act, and I know say na from that place na this whole matter start. Na from there na Judy Austin come take dey get crush for Yul Edochie, and na from there na this whole matter start. And again, una know say many people come dey say, okay, maybe the whole thing come start from that place. Okay, maybe Yul Edochie come fall into victim now. Come, una know say e no come fit control e libido. Now e come fall into victim, come go do, okay, pikin come come out, e come make the mistake. Okay, na because of the mistake, make we no call am mistake, because child no be mistake sef. Na because of Star Dike na im make Yul Edochie come go ahead go marry this girl. But una know say even Yul Edochie sef still talk am for social media say no be because of his son o na im make am go marry this girl, but say na because of the benefit wey e dey get from this girl, because say Judy Austin, according to as we take dey hear am, they say she come from a very wealthy family, and na that thing na she come hold on, come take dey drag Yul Edochie dey come body well well well, and Yul Edochie come still dey follow follow am like fly wey dey follow person wey get big belle. My country people, no be small thing. And again, many people come even still dey attack Pete Edochie that time, say as im don accept Star Dike wey be im grandchild, so im don accept Judy Austin as well. But im still come public, come talk am say no, say im never accept the Judy Austin for inside their family. In fact, say Judy Austin no go even step foot inside their family house. Say, but as per the son, yes, wey be Star Dike, na im flesh and blood, na im be that, na im grandson. Dem no go rob pikin because of wetin im mama and im papa do. Yes, im mama and im papa, they be adult. They don commit their own, their actions, na dem go bear the consequences, no be the pikin. Say for that, say im go accept am because na im own flesh and blood, na im be that one. So Yul Edochie mama don come out again, come talk say abeg, make they leave her husband alone, make they no dey drag am put into this whole matter of a thing. Say no, say the whole thing as they dey blame Judy Austin, make they still dey blame her son, because her son still dey involved in this whole matter, because polygamy no dey for their blood. They no know why this boy come go do this thing wey im do. And again, e still talk am say another thing again wey she still talk be say make Yul Edochie still dey pray for her husband, because she still need her husband, and na her prayer na im be the only thing wey go fit touch God heart, wey go come make God release Yul Edochie from the charm and, you know, where they for tie am, wey Judy Austin take tie am. My country people, no be small thing. And e get one video again wey she even come still talk about, because she come across one video wey her son come dey talk say Judy Austin na like mama to am, and because of the benefits wey im dey get from Judy Austin, na im make im no go fit leave Judy Austin. So as she come watch this video now, she see this video come pierce her heart well well. E really tear am apart. Pikin wey im born, pikin wey im carry for 9 months, you understand? Na im come come out come dey talk say woman wey dem themselves never even recognize into the family, na im come dey call mama. Meaning say she herself wey come be the biological mama no dey significant again in the life of the boy. My country people, una see this thing wey dem dey call life. Many things dey happen o. Make we just dey pray, make bad thing no just come our way, because if e do, evil dey o. Some people dey act like say God no dey, but God dey. That thing wey dem dey call karma, e dey ever dey wait for anybody. Na im make e dey always good make we put our hand straight o. You can imagine where a mother is coming out to cry say, "Leave my son alone," because the way wey you come take dey do now, my son come dey focus only on you. E come be like say im own family where im for grow, im mama wey carry am for belle, wey born am, e no come dey significant again for im life, because say im dey act out of him own voluntary. Yes, so e dey act out of him own will. Say no be voluntary action na be this one o, na involuntary, my country people. Anyway, na like this e be me for mouth o, how una see this matter? This was a very, very emotional moment o. I no wan share the video for here, but just drop your own thoughts concerning this matter, because this matter, e don dey long, dey long, dey long. This year, Yul Edochie and him wife's matter, e don long, e don tire. We no come know where we wan go again o. Anyway, we just dey pray say make things turn around, make Yul Edochie still get his sense back, make him know say yes, so he's about to lose the blessing and the most valuable things wey God don give am for this life. And make Judy Austin still get everything, make he still know say there is something called nemesis. So say they always dey come back o. Karma is real. My country people, na so I go dey leave una, I go dey see una for my next upload. This na your girl, Simply Gist TV. Thanks for watching. Bye bye yo.